Wabarakatuhu. Aziya 23 tarík, 2024 Marc. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé añára hoilam Rohingya zati, Rohingya musolman. Torotti betor óile gorí felai beiman. Ibá óilde aziyar Rohingya tarana. Aijjar hotár mazé beci kessú hotá roiyé. Foila cúrur mazé Palestinor babote, Filistinor babote de asé bum maijje, beci dhoóñr bum, Cine ar de Raciaye, Amerikar fiçe uore, tinnán dec. Dui dece maijje, ek dec naraz. 15 decor mazé Amerika ek dec gile goi, ar 14 wan. Racia, Caina gile goi, ar 12 wan. Héçe ekkán naraz óile ar 11 wane de asé Amerikaye zeén hoó eén hoó bare ba goi. Ekkán dece narazgiri deháiye. Ar 15 wan decor bútore ekkán dece narazgiri deháiye, 11 wane Amerikaye zeén hoó eén hoiye, bút diye borabor Amerikaye ekkán de asé, hotá loncire kounsir mazé raikké. Palestinor uore. Eilla duñra duñri Palestinor uore endilla Blinken hoódde híba Amerikar foreign minister górot gúmuddo zai no fare, báto hái no fare. Héndilla Arafat de Misirot wagairot wagairot mazé duñrat giyé de. Israilot, Palestinot, Misirot, Katarot. Hédun duñri baade ekkán assó tuille, hotá tuille, loncire kounsir mazé, security councilot 11 wan dec Amerikaye zeén hoó eén. Ekkán dec naraz, ar diyan dece uzu bidu mari di. Kiyá? Cainaye barbar, barbar hoóat táikke de, Cinaye. Hóde UN ore hoódde ri, tuáñra, de asé Filistinor uore nozor do, cánti kaim goró, tuáñra zoldi Filistinor uore nozor do, eilla eilla cis ókkol kessú hoó, bout barbar, barbar hotá bade ítara hoóat táke. Toi ítarar hotá honi ki ar bála no fúni. Toi e matta ki goríbo? Eddur mazé soler. Ín beggúnore tuai feçaiyóre, ítar muk, ítar muk, ítar muk, 17 zonor muk fúñiyóre, Filistinor nuksan fán goríyore ekkán hotá tuille. Filistinor nuksan fán, Israilor faida fán. Yíanor mazé fóñti fóñti Caina ar de Raciaye bidu mari diye. Maijje de maijje, aró uin uskaiyóre tuli diye cúndor gorí. Tóile Caina ar de Raciaye bidu maronor motolob, ítara uore larait bazai diyé de. Hoçé Israilor fóti, ei Arabor mazé, Filistinor mazé, larair mazé bazai raikké de. Hare? Amerikare. Unti Putin sorkar, Raciar Putin sorkar, noiya sorkar foonor fóñti fóñti guli maroinna ezzone, tane bonduk ola hozzon miliyóre, gaáin uggúa aiyóre, Moskotor mazé alatul guli solaiyé de, gulir mazé cót dui cót manúic moijjé en hoitó sar, hóbor hoiyé. Cótor uore manúic ogona moijjé en hoitó sar. Ekkán giyar mazé, cóoror mazé cótor uore manúic moijjé. Tóile cótor uore manúic héçe moijjé de, yían noiya hókumot fai mottor, no? Ekulti ítara eçe bazai raikké Amerikare Arabor mazé. Okultu ítara nize bazai Cainaye Filipinore saf der, golai feler. Raciaye Yukreinore golai feler. Koriaye arekkán Koria asé de yíanore golai feler. Sibiyore endilla endilla hodún cis sari bikká ór. Ehón tóile cis inore moidde nozor rakíyore ehón ítara Amerika zaga yíanottú alok ói no fare fán. bazi táke fán, baijjé de ottót baze fán. Toi ítara bidiyo mari diyére, uite hotá ziyán hoóil yíanoré beizzot goríyoré, ezzonor uore arezzon goijjai maredde, toratori mui mari diyum, ítar uore uite mare, toratori mui mari diyum, en hotá. Kiyólla? Amerikar eçe bazi táke fán. Lorai yíanottú alom no fán tokkor goríyoré. Tóile cisínoré onora gour gorí fúinno buli buzír. Yar bade Mrebungor MP U Pe Seng hoódde híte hoódde ehónor hóboror mazé, cónibaror beinnar hóborot hoódde Mrebungor mazé hailla ratiya, hailla duijja, aijja beinna, endilla buk mara maredde sai kouñsiye, hoódde zeçé lorai nai. Hoçé lorai nai, Mrebungor mazé honó lorai nai. Lorai nai, er manúic ó nai. Asimir mazé zaiyóre ítara endilla mara maredde, beci mara marer. Beci manúic morer, beci manúic duk par, beci manúic moijjé de asé. Kiyangot maijjé de aró. Maijjé de, maijjé de, hoçé maijjé, kiyangot maijjé de. Tóile beci manúic duk par. Yián Mrebungor MP U Pe Seng hoódde, íte VOA report or mazé de asé hoódde. Beci manúic mari féler. Sai kouñsiye, lorai nai, bar nai, kessú nai, tou kiyá marer? Ar ká hoódde Shen Pyin or mazé ar oinno oinno zedún elaka asé, elakar mazé, Bormar mazé sairó mikkáttú party ókkole Bormare marer buliyóre onora buzó de óibo. Sairó mikkár party ókkole Bormare marer, toi añára ek koume hortal goríyóre ki goríyum eilla ódde, eilla tuáñra buzó de óibo. Aziya zibá niki VOA r director asé, íbaye nize baze hotá yián tuillé de, dami hotá hísabe. Hóde, dóñr dóñr part hoógguá tokoriban 20 wá hañsahañsi part Bormare maredde sán no de, tará kintu tará dur duri nizamot saibi. 20 wá foijjonto part ítara Bormare maredde, sairó dahottí sai kounsire maredde, fulic ókkole, PDF ókkole, hínore sát no diyóre sai roiyé. Ki mani? Íbar motolob ki? Íbar motolob ki? Yíanor foti foti hoódde, Bormar hálot zendilla goríyore kanunore banaiyore muúmikká loizar, Min Aung Hlaing sorkare hono Kuriya banai felai mone, Cisiyanore. Kuriya mani sompotti kúb beci, power beci hora. Power beci hora. Te yíayo kanunir yá kanun beci hora. Yíayo hono Kuriya banai felaibo ne, kanun hora goitte goitte, hora goitte goitte, decor hono Kuriya dur gori ocuk goribo ne, manúic ókkole, duniyar media ókkole, yían dase bafer. Yar bade zaiyóre, ei ókkole, er maincé VOA mazé, BBC mazé giya dedde, añárare marer, maincóre dabai goittó no der, maincóre buk mari nuksan gorer, maincóre dhoilla bodilla torture ókkol gorer. Toi añára ti dabai nai, añárare tuáñra dabai modot goró. Yar bade hoódde sai kounsire, e bagi dase dec azad goijjé buli hoór, e bagi ókkole decóitta ókkolore fúnadde, e bagi dec azad, tobbum ókkole dec azad goijjé hoór. Toi dec azad goijjé de óile añára farat kai zai kiyá no farir? Héilla hoi sual goijjé bar. Hóde ittar no zaiyó, eçe hóde main bua garaiye tuáñra ittar no zaiyó. Yá hone hóde. E bagi maincóre hoiyóre fara goilto no der, buz der, farar bar kúli raker. Hóde tuáñra buz giya ho, en hóde riya. Mani, main bua garaiye de tolla, añára kessú gorí no farir. Añára kessú gorí no farir, en goittó sadderi. Tóile endilla aró beci, De asé hóbor ókkol onora faiyó de óibo, faiba incállah. Bol yián, honnán aijja beci dua goijjí, koum min ettefak óibolla. Beci ettefak ónor zorurot asé, añára noóile kuffarore dóri ar hono surotor uore kuffar dóri rai no fari. Añárattu sistemor uore holla gola dibar ebbar thaim aigil goi. Allaye basai félaiye. Ei Mog ókkolor sistemor uore holla gola dibar thaim aigil goi, Allaye basai félaiye, hoiddé. Kiyá? Ítara yó misá hotá, misá hoódde yián 10,000. Yiánolla buli óre Allaye añáráre hoiddé, añára alhamdulillah basi zaigói hoiddé. Kiyá? Húñc óiye de hétalla buli óre añára, de asé ziyán, kiyé horotal gorér, kiyé en gorér, kiyé on gorér, kiyé uzam mater, kiyé hotá no mater, íba añára húñc óiye buli gorí faridde. Añára húñc no óitam buli cisín goríyo no faittam. Baki aró beca beci hotá ókkol táki giyói, aijja héramot geilam, oram perecan lager. Onorare de asé añí Allah zodi hoiyat raké, neçattú uçíyore, fozor nomaz fori neçiyé, mar homilit asé, neçattú uçí incállah, añí tuáñrare aró behtor mozid point ókkol faile incállah foóñsai dim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.